na mondo ten il tuo vasetto, tra na mondo e la porta vuoto. Saluton, carai congressanoi, cae bon venon al CTU ero. Hodiaŭ ni atingas la sesan prelegon en la cadro de la Congressa Universitato, kaj estas granda plezuro prezenti al vi doktoron, profesoron Kihan Sayadpour-Zanjani, fakulo pri pediatria kardiologio en Teherano, Irano, kaj la temo de lia hodiaŭa prelego estas genetiko kaj koro. Saluton carai samideanoi, cae bonvenon al mia prelego. Mi facte electis tiun temon ciam mi conatigis cun esperantista paro ciu havis filon cun Williams sindromo, cae mi pensis che tiu povas esti bona temo por esperantistoj. Do mi komencas. Oni povas dividi kormalsanojn al denaskaj kormalsanoj, kiu estas mia profesio, aritmio aŭ senritmeco, kardiomiopatioj kaj akiritaj kormalsanoj. Genetiko povas havi rilaton kun ĉiuj el tiuj kormalsanoj, sed la granda porcio estas pri denaskaj kormalsanoj de tiu ĉi prelego. Do kormalsanoj denaskaj estas difektoj en la strukturo de koro. Do en normala koro povas havi difektojn en kelkaj malsanuloj, kiu havas tiujn denaskajn malsanojn. Estas tre diversaj malsanoj por diversaj difektoj kaj ŝanĝoj en la strukturo de la koro. Plej ofte oni ne povas trovi kaŭzon aŭ kialon por tiuj malsanoj, sed povas esti genetikaj aferoj plej ofte, inter kiam oni povas trovi kaŭzon. Kaj ankaŭ teratogenoj, ekzemple alkoholo, cigaredo, medikamentoj, virusoj kaj eĉ tiuj, kiuj povas kaŭzi malsanon de la koro en la bebo. Tiu ĉi estas homa kromosomo, homa fakte kromosomaro konsistas el 23 paroj en unu el 1 ĝis 20 estas du kromosomoj, kaj la 23 paro en la viroj estas unu X kaj unu Y, kaj en virinoj estas du X-oj. Ŝanĝo en tiuj kromosomoj povas kaŭzi malsanon, diversaj ŝanĝoj. Tio estas kromosomo, kiam oni vidas sub elektronika mikroskopo. Ekzemploj povas esti: vi vidas ĉi tie estas nur unu kromosomo sep. Oni nomas ĝin monosomio, kaj tio kaŭzas malsanon. Alia ekzemplo: ĉi tie estas tri kromosomoj de kok. Oni nomas ĝin trisomio. Ankaŭ estas malsano. Kelkfoje parto de la kromosomo ne ekzistas, aŭ forestereko de kromosomero. Tio ankaŭ povas kaŭzi malsano. Kelkfoje translokiĝas
parto de cromosomo. Citie parto de cromosomo 20 kai parto de cromosomo 4 translocigis. Tiu verda parto iris al tiu cromosomo kai tiu blua parto iris al tiu cromosomo. Tiu ankaŭ povas kazi malsan. Krom la problemoj en cromosomoj, ni havas ankaŭ pli malgrandaj partoj de cromosomoj kaj tiu estas genoj kaj problemo en tiu genoj ankaŭ kaŭzas malsan. Kiu estas mutacio? Do tiuj problemoj oni povas ricevi de sia patro aŭ de sia patrino. Sed kelkfoje okazas ke patro kaj patrino estas sanaj. Kaj kiam la kromosomoj iras al la bebo, ili malbone tradukiĝas kaj fariĝas problemo. Ekzemple en tiu estas la originala, estas to kaj fariĝas so. Oni nomas ĝin mutacio aŭ punkta mutacio. Tio povas ankaŭ okazi problemo. Do ni havas genetikajn sindromojn. Kiu estas sindromo? Sindromo estas malsano kiu konsistas el diversaj simptomoj kaj signoj kaj ŝajne ili ne havas rilaton, sed fakte ili havas partoj de unu malsano. Kaj la paciento povas havi kelkajn el ili. Ne estas bezonata havi ĉiujn. Kaj ankaŭ en sindromoj oni povas havi kor malsano. Do ni komencas per unua sindromo, sindromo Down, nomita laŭ brita kuracisto John Langdon Down. Fakte ĝi estas trisomio de kromosomo 21. Do la paciento havas tri ekzemplerojn de tiu kromosomo. Tiuj malsanuloj ne havas bonan inteligenton, ili estas maleligentaj. Plej ofte ili estas afablaj homoj, ili ridas, salutas nude al vi. Nur en raraj okazoj ili ne estas afablaj, malafablaj. Mi nur en unu strato detenis Down syndrome mulo, kiu batis sian patrinon fakte, sed en inter miaj pacientoj mi ne vidis tion. La pasinta nomo por sindromo estis mongolismo, sed tio ne estas bona nomo, ĉar aludas al iu nacio kaj gento, kaj tio estas abomena. Tio estas unu el miaj pacientoj, kor malsano en inter 40-50% havas kor malsanon. Ili havas problemoj sur la vizaĝo. Vi povas vidi la vizaĝo similas al orientuloj, kun granda distanco inter okuloj kaj malalta loko de la oreloj. Kaj aliaj problemoj en fingroj kaj tiel plu. Kaj preskaŭ duono de tiuj pacientoj havas tiun kormalsanon. Oni nomas ĝin atrium-ventrikula kanal-difekto. Do pli malpli homoj kun Down-sindromo pro la malbona inteligento ne povas bone labori, sed tio ne estas en ĉiuj malsanuloj.
Exemple existas tio estas Chris Rock, usona aktoro kun Down sindromo. Tio estas Pablo Pineda, hispana kun la sindromo. Kai Eli Goldstein, aŭ Goldstein, brita modelino de Gucci, ŝi ankaŭ havas Down sindromo. Do la dua sindromo per kiu mi parolas estas Marfan sindromo. Antoine Marfan, la franca kuracisto, malkovris la sindromo. Do en tiu sindromo oni povas havi problemon en koro kaj angioj, arterioj, plejparte. Anca oni povas havi problemon la oculoi, en esqueleto, kai inclusive de visaggio, ca anca tio estas genetica, do ti povas okazi en la gepatroi, au anca oni povas havi mutatio en la geno fibrilino 1. Vi povas vidi tiui malsanuloi, havas altan staturon kun longaj brakoj kaj manoj kaj longaj piedoj, kruroj kaj relative la korpo estas malalta. En la okuloj ili havas miopion kaj plej ofte ili bezonas okulvitrojn. Kelkfoje ili havas dislokigion de la lenso de la oculo, tio estas pli malpli por tio si non estas tipa problemo. Kaj en la koro ili povas havi problemon en valvoj, en mitral valvo, kaj ankaŭ ili povas havi dilaton de aorto, la ĉefa korpa arterio. Do la aorto grandiĝas, larĝiĝas kaj ĝis iom grado da larĝiĝo, kaj poste eblas ke la arterio disŝiras kaj kolektiĝas sango, kaj eble sango elverŝas en la corpo, kaj tio estas tre tro danĝera. Do kio ni povas fari? Ni donas medikamentojn por la paciento, tiu prokrastigas larĝiĝon de la aorto, kaj kiam la aorto grandiĝis, larĝiĝis ĝis ia grado, oni operacias la paciento. Ĉi tie estas ekokardiografio de homo kun Marfan sindromo kaj alia desegnaĵo pri dilatiĝo de aorto. Skoliozo kaj kifozo aŭ sifozo estas aliaj problemoj de homoj kun Marfan sindromo. Alia problemo povas esti tie, ke oni povas diri ĝin kaviĝo de brusto, kaj ankaŭ la mala, kolombiĝo de brusto. Ambaŭ estas signoj de Marfan sindromo. Do tiu ĉi estas la operacio, oni nomas ĝin bental operacio. Dum bental operacio oni ŝanĝas aorton, la unuan parton de aorto kiu larĝiĝas, kun artefarita tubo, kaj plej ofte oni ankaŭ ŝanĝas la valvon, ĉar la valvo ankaŭ havas problemon. Kaj tiu ĉi operacio estas tre bona. La risko de morto tre malaltiĝas,
Antaŭ tiuj kuracoj, homoj kun Marfan sindromo preskaŭ vivis ĝis 30-40 jaraĝoj, sed nun ili povas vivi ĝis 70 sen problemo. Homoj famaj kun Marfan sindromo aŭ suspektataj. La plej fama estas Abraham Lincoln, laŭ lia vizaĝo kaj staturo kaj fizika strukturo de lia korpo, oni pensas ke li havis Marfan sindromon. Osama Ben Laden ankaŭ estas suspektata de tiu sindromo. Michael Phelps, la fama nagisto kiu gajnis multajn olimpik medalojn, ankaŭ estas suspektata. Li mem diris ke li ne havas la sindromon, sed estas diroj ke li kontrolas sian aorton ĉiujare, do oni ne povas diri ke li ne havas Marfan sindromon. Tutan Amen, la fama faraono de Egiptujo ankaŭ estas suspektata laŭ la skeleto kiun oni trovis. Do virinoj kun Marfan sindromo, se ili ne havos problemon en la vizaĝo kaj ili estas kelkfoje do belaj, do ili ŝajnas bonaj kaj esveltaj, ĉar ili plej ofte estas maldikaj kun longaj staturo kaj tiel plu, kaj oni povas enamiĝi, sed oni devas atenti. Mi mem havis unu pacienton tia, kaj ankaŭ la patrinon de mia alia paciento ankaŭ estis tia. Kaj mi iras al la venonta sindromo, tio estas DiGeorge sindromo, laŭ la nomo de usona kuracisto Angelo DiGeorge. Dekstere vi povas vidi lin. DiGeorge sindromo estas aro da diversaj problemoj. Unu problemo do estas en la koro, ili havas korajn malsanojn. La sindromo venas plej ofte de la forestereko, mikroforestereko en la kromosomo 22, sed povas ankaŭ veni de difekto en aliaj kromosomoj. Krom la koro, ili havas problemon en timuso. Timuso estas glando kiu situas ĉi tie en la supra parto de brusto, kaj ĝia funkcio estas en la imuna sistemo. Do malsanuloj kun DiGeorge sindromo havas malbonan imunan sistemon, kaj ili havas multe da infektoj, ripetataj infektoj. Kaj eĉ mi havas unu malsanulon kun DiGeorge sindromo, kiu akiris COVID-19, kaj li estas en tre malbona situacio, ĉar COVID povis detrui liajn pulmojn. Kaj pro manko de bona imuna sistemo, do li havas grandan problemon. Ankaŭ en parotida glando, kiu situas tre proksime, ili povas havi problemon, do la nivelo de kalcio estas malalta en kelkaj en ili, kaj ankaŭ vizaĝaj problemoj, kun problemo en palato,
fendo en la palato povas okazi. Diversai pacientoi con Dijo sindromo el diversai gentoi tra la mondo. Do mi iras alla venona sindromo, tio estas Turner sindromo. Lau Henry Turner, usona kuracisto. Turner sindromo estas monosomio de cromosomo de sexa cromosomo. Do ili estas fakte virinoj, sed anstataŭ du cromosomo XO, ili havas nur unu cromosomon XO. Diversai caracterizagioi estas malalta staturo, ili havas problemon en la coro, certe, sen dube, ancora ili povas havi problemon en sexa formigio en sexa organoi, ili ne povas gravidigi, nur en quelcae rarae occasoi ili povas. Ili havas problemo la organoi, sex organoi, cae la mamoi, similas al beboi cae infanoi, ili ne maturigas, cae la distanzo inter monpinto estas ili ol en normalae homoi. Ancora ili havas problemo in la scheletro cae corpo, ili povas havi faldon au reton en la colo, poste mi montros al vi, cae quelcae aliae aferoi. Yes, vi povas vidi tiun faldon, haut faldon au reton en la colo, cae vi povas operasi tiun. Mi havas in regulon. Ovai cun Turner sindromo estas diagnosatai en tri terionoi. Terionon oni malcovras kiam ili estas novnaskitoi pro edemo sur la piedoi, estas grava signo demo. Trionon oni malcovras dum infanezzo pro malalta staturo, cae trionon oni malcovras ciam ili farigas pli maliunai, cae ili ne havas signoi de sexa maturigio. Do ne ciui Turner sindromoj estas tiaj, kelkaj ankaŭ povas esti pli malpli belaj. La sekvonta sindromo estas Williams sindromo, laŭ doktoro Williams, novzelanda kuracisto. Do homoj kun Williams sindromo, ili havas specialan vizaĝon, oni nomas ĝin elfan vizaĝon. Elfo estas skandinavia feo, kaj oni similigis la vizaĝon al tiu persono. Do ili havas specialan karakteron, la inteligento estas iom malalta, sed ili havas specialan personecon, ili parolas multe kaj tre facile amikiĝas. Do ili estas parolemaj personoj. Mi memoras ke iam en mia hospitalo mi enhospitaligis ŝance du malsanuloj kun Williams sindromo, kaj ili estis en unu ĉambro, kaj
multe babilis ili amicigis facile, cae multe babilis, cae por niae felegistoi, char oni ne povas controli ili. Vi povas imagi kia vizaĝo ili havas. Jes, kaj ĉi tie oni skribis do ankaŭ ili havas tiu ĉi estas fotoj de diversaj gentoj tra la mondo kaj ili havas problemon en siaj arterioj en aorto en pulmaj arterioj kaj renalaj arterioj ili povas havi hipertension. La sindromo estas ne bone kaj ne ŝatata laŭ kuracisto, ĉar la respondo al la kuracoj estas malbona kaj ne antaŭvidebla. Do oni povas diri, ke estas stranga malsano. Kaj la malkovrinto ankaŭ estis stranga persono, ĉar Dr. Williams en 1979 subite malaperis kaj oni ne povis trovi li kaj en 1988 la Novzelanda ŝtato anoncis lin perdita persono kaj neniam oni trovis lin aŭ kadavron lian aŭ tiel plu. Sed la alia stranga afero estis ke Dr. Williams havis amrilatojn kun Janet Frame, fama novzelanda aŭtoro. Kaj en la jaro 2000 Michael King, fama novzelanda historiisto, verkis libron pri la vivo de Janet Frame. Kaj en tiu libro li menciis nenion pri Dr. Williams. Kaj kiam oni demandis lin, kial vi ne menciis la doktoron, li respondis, ke mi ricevis nerektan mesaĝon de Dr. Williams, ne skribi pri li en la libro. Kaj oni ne scias, ĉu estas ŝerco aŭ fakte li havis iun rilaton kun Dr. Williams. Do ĉio estas en obskuro. La posta malsano sindromo estas Noonan sindromo. La nomo estas laŭ doktorino Jacqueline Noonan, usona kuracistino, kiu bedaŭrinde forpasis antaŭ 2 semajnoj. La sindromo konsistas do el kormalsanoj kaj ankaŭ el speciala formo de oreloj. Vi povas vidi, la oreloj estas tiel turniĝis antaŭe, kiel mi faras. Vi povas vidi tiuj pacientoj en sur tiu ĉi bildo havas tion. Ankaŭ problemoj en dentoj kaj tiel plu. Kaj ankaŭ ili povas havi tiun faldojn en la kolo, kaj por tio kaj por simileco al Turner-sindromo oni diras ĝin vira Turner-sindromo, ĉar fakte Noonan sindromo ne estas nur en virinoj. Oni ĝi povas okazi ankaŭ en viroj kaj virinoj. Granda rolo havas genetika konsilo, do oni povas konsili kun genetikistoj. Po vidi la gepatrojn, se ili havis jam havis filon aŭ filinon kun genetika sindromo, ili povas gvidi kion ili devas fari, kiujn testojn ili devas
fuori medicamentoi, kai tiel plu ankaŭ per il familia historio, ĉu estas aliaj homoj kun tiaj sindromoj en la familio, tio estas grava afero, kai oni povas serĉi aliajn homojn kun tiaj malsanuloj en la familio. Yes. Aliaj kormalsanoj kiuj povas havi genetikan bazon estas aritmioj aŭ senritmecoj. Do la koro por bone bati devas havi ritmon ke diversaj partoj de koro en bona tempo batu, kaj la ritmo de bato devas esti bona, ne tiom rapida kaj ne tiom malrapida. Kaj se estos problemo en tiu ritmo, do okazas aritmio aŭ senritmismo. Senritmismo povas kaŭzi problemojn por la malsanulo kaj eĉ povas kaŭzi subitan morton. Por tio tiuj malsanoj estas tre gravaj. Unu el plej famaj kiuj havas genetikan bazon estas longa Q-T-sindromo. La diversaj vi povas diri tiuj linioj oni nomas ĝin ondoj. Ili havas sinsekvajn nomojn. Estas O, Q en la angla, Kobo, R, S kaj T. Kiam la distanco inter K kaj T estas longa, tio estas tiu ĉi sindromo, kaj la kialo estas problemoj en kanaloj en la ĉeloj de la koro, kiu kaŭzas tiun problemon, kaj povas kaŭzi sinkupon aŭ subitan morton, kaj ili ricevas medikamentojn, kiuj povas preventi tiun morton, en plej ofte povas kontroli la malsanon. Alia aritmio, kiu havas genetikan bazon kaj estas fama, estas Brugada sindromo kun speciala elektrokardiogramo. Vi povas vidi la ondoj estas normalaj. Ankaŭ tiu sindromo povas kaŭzi subitan morton kaj sinkopon. La nomo venas de tri fratoj, ĉiuj kuracistoj, kun familia nomo Brugada. Ili estas Portugalo. Kaj ankaŭ kardiomiopatioj povas havi genetikan bazon. Kiu estas kardiomiopatio? Tio estas fakte malsano en kora muskolo. Do oni plejparte dividas kardiomiopatiojn al tri formoj. Unu estas hipertrofia, kiam la muskoloj de la koro dikiĝas. Vi povas vidi sur la bildo. La dua estas limiga kardiomiopatio. En tiu formo la koro ne bone batas. Anstataŭ muskolo estas fibroj kiuj ne povas kontrai, kaj tio kaŭzas limiga kardiomiopatio.
kai la plej ofta formo estas dilata kardiomiopatio, kiam la cora muscolo mal dikiĝas kaj ne povas fari bonan kontraŭon. Kaj ĉiuj el tiuj tri povas havi genetikan bazon, sed plej ofte hipertrofia kardiomiopatio havas genetikan bazon. Ankaŭ akiritaj koromalsanoj povas havi genetikan bazon. Eble vi scias, ke kiam malsano de koronariaj arterioj estas ekzemple en la patro, la risko de tiuj malsanoj estas pli alta en la filo. Do estas genetika bazo por tiuj malsanoj ankaŭ, kaj kvankam ili estas akiritaj, genetiko ankaŭ havas rolon en tiuj malsanoj. Koran dankon por via atento. Kaj nun mi estas preta por demandi. Kion vi pensas pri la rilato inter nutrado kaj kormalsano? Ĉu sana nutrado povas helpi preventi kormalsano? Sanoin, eĉ kiam genetike estas pli da ŝancoj havi ilin, do havas grandan rolon en kormalsanoj, ne nur en plenkreskuloj, ekzemple uzo de granda uzo de sukeraĵoj kaj oleo kaj tiel plu povas kaŭzi problemon, sed ankaŭ eĉ en novnaskitoj, kiam la patrino ne havas bonan nutradon, malsano povas okazi en la koro. Sed ĉu povas preventi kor malsanon, kiam estas genetika nenormala, la malsano ne estas ion tre gravan aferon, sed bona nutrado povas preventi kelkajn kormalsanojn, kiam ne estas genetika bazo. Bone, la sekvanta, bone. Kun la disvolviĝo de la medicinaj sciencoj, ĉu ne eblas preventi ĉi tiujn genetikajn patologiojn? Kiaj estas la plej aktualaj rimedoj laŭ la internaciaj rekomendoj por la perizorgado terapioj? Do jes, fakte oni povas, mi ne detaligis la tiujn aferojn, oni povas diagnozi, ekzemple se mi havas infanon kun iu genetika problemo kaj vi certigas, ke kiu estas la problemo, vi povas analizi la bebo kiam estas en la ventro de la patrino, kaj se la bebo havas similan problemon, oni povas forigi, aborti la bebo. Tio ja eblas, kaj ankaŭ en kelkaj cirkonstancoj ankaŭ eblas ekzemple fari kelkajn aferojn por la bebo, sed plej ofte oni faras avorton, kiam la malsano estas grava, do la plej facila afero estas avorto en tiuj landoj, kiuj oni povas havi permeson tion fari. Bone, la sekvanta. Ĉu ankaŭ eblas eltrovi genetikajn variojn, kiuj nur estigas kormalsanon sen pli vasta sindromo aŭ efiko?
Ĉu dependas de tio kiom granda parto de la kromosomo estas trapita? Jes, la respondo ankaŭ jes. Estas homoj kiuj havas nur malsanon en la koro. Oni ankaŭ povas trovi kelkfoje, ĉar la sindromoj prezentas sin en diversaj formoj. Ekzemple povas esti homoj kun Marfan sindromo, kiu nur havas kor malsano, kiu ne estas nenormala. Mi havas paciencon, kies patrino havas Marfan sindromon, kaj nur havas kor malsano. Fizike ŝi ŝajnas normala, ne havas problemon. Ankaŭ okule ŝi ne havas problemon. Kaj nur en analizo de la koro ni malkovris Marfan sindromo. Kaj ankaŭ la kromosomo, se ne ĉiuj partoj de la kromosomo estas malsana, do la malsano povas esti malpli severa. Tio povas okazi. Kelkfoje diras muzaika, ekzemple muzaika Turner sindromo, kiu havas unu kompleta kromosomo X kaj ne kompleta alia kromosomo X, do povas esti muzaika Turner sindromo, kaj ili havas malpli da simptomoj, malpli serioza malsano. La venonta. Se oni estias ke oni superas pro iu genetika malsano, ĉu plej bone rezigni per nasko de infanoj? Jes, tio ankaŭ estas bona solvo, sed homoj deziras havi bebon. Mi havas kolegon kiu havas Marfan sindromon, kaj li analizis kiam lia edzino estis graveda, analizis la bebon kaj la bebo estis sana, kaj nun tiu bebo estas preskaŭ dekjara kaj estas sana, kaj ne havas Marfan sindromo. Do tio estas deziro de malsanuloj. Vi inde Down sindromo havas nebonan inteligenton, kaj eble ne tiom da deziro havi bebon. Sed Marfan sindromo havas bonan inteligenton, kaj eĉ altan inteligenton ol sanaj homoj. Do ili havas deziron ankaŭ por la vivo. Oni nur bezonas analizi la bebon, sed por virinoj estas problemo, ĉar virinoj kiam naskas bebon, virinoj kun Marfan sindromo, kiam naskas bebon, estas risko de morto pro disŝiro de la preskaŭ duono de la malsanuloj. Do al virinoj oni ne rekomendas fariĝi graveda, sed por viroj eblas analizi la bebon kaj havi infanon. Sekvanta bonvolu. Ĉu vi mem faras koroperaciojn? Mi ne estas kirurgo, fakte. Mi faras angiografion, kaj dum angiografio mi faras kuracon. Ekzemple vi metas stenton aŭ diversaj iloj por fermi malbonajn arteriojn kaj angioj. Bone, la sekvanta, bonvolu. Pardonon. Ĉu Asperger sindromo estas ankaŭ genetika malsano? Se jes, ĉu ĝi havas sian efikon sur la koro? Ne, Asperger sindromo ne havas efikon sur la koro, aŭ ne estas ofta malsano kiu ni vidas.
Per la genetica baso mi levas bonan informon, sed per la coro mi certas che ne estas ofta sindromo kun cor malsano. Sequota, bonvolu? Verŝajne genetiko kulpas por multaj malsanoj niaj. Ĉu laŭ vi ne indas leĝe preventi bebhavon laŭ antaŭgeedziĝa genetika testo? Jes, oni povas fari en mia lando, tio ne estas deviga, mi ne scias per aliaj landoj. Do, pro kelkaj malsanoj estas deviga, se ne per cor malsanoj. Ekzemple, estas deviga analizo de per talasemio, kio estas genetika problemo en la sango, kaj tio estas deviga, kaj tiuj havas bazon por talasemio, li ne povas geedziĝi. Sed ne per ĉiuj malsanoj estas tia politiko. La sekvanta, bonvolu. Bone, dankon. Yes, dankon al vi, Keihan, kai vi vidis ke estis sufiĉe granda aro da demandoj poste. Tio estas signo ke estis stimula prelego, kiu estigis tutan vastan demandaron. Eble do venas unu plia demando, kaj restas al ni tempo. Do, ĉu vi vidas la demandon? Yes. Do, Ĉu bonvolu. povas iom aldoni per la terapio de la Brugada sindromo? Bonvolu iom klarigi. Do, por la Brugada sindromo ankaŭ oni povas uzi medikamentojn, sed ne tiom estas efikaj kiel por longa QT sindromo. Ankaŭ por aritmio estas aliaj terapioj, kiaj havas tiujn malsanojn, estas specialaj iloj, kiuj povas preventi subitan morton, ĉar ili, kiam la koro ne malbone batas, ili stimulas la koron. Oni devas nomas ilin ICD en la angla. Kaj oni povas uzi ili estas efika por tiuj malsanuloj. Bone, do, kiel mi just diris, jes, alfluis demandoi, sed mi pensas che, quancam teorie restas quelca minutoi, tamen, eble iui estas la horo por via tagmanĝo, temanĝo, vespermanĝo, mi ne scias, sed mi profitu la kelkajn minutojn, kiuj restas, do mi fermos la kunvenon. Mi danku denove al Keihan Bor pro la tre interesa prelego kaj bonan kongresumadon poste. Ĝis. Dankon, in tre video. En la mondo venis nova sento.